Tulaitakin ah a diakin ah thautawi zong bel tampi tak ki-om mete. Ahi hangin ah a huampi ci-in ah, hihte gel kigawm le a dang teng lemto ding hi cih lamet ci ni in ah ZF UPDF Zoland le EC maw, ZRA le hong kilem theih nang tua lunggulhna bulpi kikum a, tua lakah sanggamte group khat le nih maw, in amau le amau in ah tuni ciang a hanciamna uh zong hong gen maw, kilem nading a hanciamna. Tua hong genna lakah a point a thupi a bulpi ah kiho mah ung ci-in hih vai kiho in ah, tangmi in ah ka kiho uh a, a lang masa ahi, a masa ahi maw, Zoland in ah hong nget pen, hong sun uh pen, 2021 June kha a ZRA lam panin ah ko sakhan hong la maw, mun hong la a, thau hong laksakte, tanglai pupate in ah hong piaksa ahi Zo thaute mete, tuate pen nei lo pipi a inn le lo pan ah a kilakkhiatte, tua teng le thau nih le thum maw, tua teng kigawm in ah hong pia masa un, tua nong piak naknak uh leh kiho ding ko a dingin ah haksa lo hi cih tua hong gen ci. A langkhat lam panin ah, EC lam panin ah tua kipiak, kong piak ma un ah kiho masa ni, an ne khawm ni, tua hi peuh leh tuate pen damdam hong pia ding hi ung ci-in ah tua tawh kihona hong tangtung zo lo maw. In ah tua pen koici kalsuan ding cih makaite'n zong i ngaihsut toh ding suak ve maw. In tua pen siang mahmah zong siang mahmah thei, ahih kei leh zong dongtang mahmah thei ci ni, koi masa zaw ding mete. Tua tawh kihona, kiho sawmna a khawl, tuni ciang dong a khawl cih dena makaite tungtawnin a kiza kha maw. Tua khit ciangin ah a thumna ah khat le khat kizahtak ding, mutual respect, mutual recognition kisam hi cih tua lim gen. In ah bang hang hiam cih ciangin ah, hih ciangin ah i buaina pen khat le khat i kicihna, i kitotna, ahih kei leh khat le khat i kimuanlahna pen zahtakna om lo, khat i dinmun khat in kizahtaksak lo mete. In no lamte, ko lamte, no na theihna uh tua ciang, ko ka theihna uh hih ciang ci-a maw, no kum tua zah hi khin ta, no kum tua zah bek cih mete, khat le khat kizahtakna om lo ahih manin ah hih ciang hong piang ahih manin ah khat le khat kizahtakna tawh zong kipan masa limlim leng hoih lo ding hiam cih tua thu thumna hi. Tua ciangin ah makaite in ah, a thu lina, makaite in ah, makai koi makai, koi makai hi lo mete, tam nei in ah makai kilaihzelna, thu le la, vaihawmna, etkik zelna nei leng hoih lo ding hiam cih tua thusunna om. Tua ciangin ah kilemna i deih leh, kilemna deih cih i kam in gengen na piangin ah tutkhop masak ding, sawm limlim ding, i lungsim limlim in mete, tukhawm ding hi hang cih i makaite in ah tutkhop nopna lungsim, ahih kei leh tukhawm limlim ding, tua i tutkhopna ah thu le la sungpah ziahziah ni, ahih kei leh kikum pah ni, hih khensanna khensan ni cih hi lo. In ah tua i tutkhopna ah thu dang zong gen lo ding, off record zong hi ding, ahi hangin ah thu kikum khawm ding, an ne khawm ding, tui dawn khawm ding, tua tawh pan le hang zong a i thei thu hi a, tua pen ei a dingin ah a manlang thei then gel ding hoih ding hi cih tua. Tua khit ciangin ah a ngana, a gukna ah operation, ahih kei leh vision, mission, tu laitakin ah tua i gen tegel mete, kibang lian lo hi cih i makai, i mipilten mukhiam maw. In ah Dr. Cin Sian Khai ahi zongin ah, Dr. Pum Khan Pau i genna, i vision, i mission kibang lian lo tawh kibang ci. Tua hi ciangin ah kipum gawm theih ding cih zong, kigawm in ah group khat a ding ding cih zong lemkenteh, tu le tu in maw lemkenteh. Ahi hangin ah i hih theih pen bang hiam cih ciangin ah ei operation area, ahih kei leh ei sepna, ei munna, omna ciat ah om in ah khat le khat kizahtaksak in ah khat le khat kalsuan hi le hang tua pen thupi penpen ding hi ci. Tua khit ciangin ah a nihna ah, dena Dr. Suan i hong thusun tungtawn a mete, ei kipawlna, ahih kei leh ei thautawi kipawlna khat, tua tegel i nungah maw, tua tegel thautawi kipawlna, ahih kei leh gamvai kipawlna cih sangin ah a sang zaw mete, minam kipumkhatna, minam kipawl theihna cih tua lamen in ah tua lam focus zaw le hang. Hih tegel bek kipawl kei din pumkhat suak ding cih i focus pen amau tegel amau munah hoihtakin ah siangtak tangtakin operation om let henla, kinawngkaisak kei henla, khat a pai ciang khat in kihawn henla, khat a pai ding le khat in keng pai ning kici henla. In ka gen kawmkawm vua, hih tawh kizom mete, a nuihza khuai zen in ko ka gengen uh leh, sanggampa Zam Thawm in hong dingin ah, i gengen hang tuni ciang dong ZRA le Zoland kikap nai lo hi maw, khatvei zong ci e. Hi lo zen e. Kikap nai ngiat lo hi maw. Kikap nai, en kilem ding nakpi tak gen, a kikap, i gengen le a kikapkap, a kidodo tawh kibang hi het lo hi, kikap nai lo hi. Zong kikap, tua khit ciangin ah U Khup Bawi in ci e maw. Aman ka kei theihna ciangah ci, Zoland ten bang ci gen hiam cih leh ci, hih ZRA le in ai kei leh tua a kuakua ci ni, ei mi sunga te in ah hong kap kei nak leh ko cimnga hun in ah kuamah kap lo ding, ko ngimna pen galkapte hi cih hong gen hi cih hiah ko teng kiangah hong gen maw. In tua tawh a kizom a kong gen to hi in ah, tua ahih manin ah ei mun ciat ah om in ah, ei operation ciat ah om hi lehang bangmah, tua pen ei a ding step a hoih penpen lai hi ding. Tua khit ciangin ah ei gam ciat, ai kei leh ei thautawi kipawlna, ei gamvai kipawlna ciat tung kantan in ah minam kipawlna mate, minam bup i national politics ah paito ding hi hang cih tua pen thugukna hi in ah, hih pen nakpi takin ah thuthuk mahmah le lungngaih thu lianpi kikup ding hong hi ding hi cih tua i tuntunna ci ni mate, hih i conference a man ciang zong ahi zongin ah deih phatak in ngaihsut ding thu hong hi ding hi. Tua khit ciangin ah supporter te ci, supporter te in a genna, sanggampa khat in a genna, supporter te pen lem kei hang ci. In a lem lo zaw aman a min a gen e. Malaysia Zomite le USA Zomite hi ci. In ah lem lo hi hang, i support dan man lo hi maw. In khat support lua ai kei leh khat leh cih lua maw. In tua khit ciangin val lua in hih lua hi hang, hih pen nakpi takin ah i kidop ding hi ci. In tua mah zong U Khup Bawi in ah aman support in ah hi lua hi ci. Ko ground a te zongin ah ko kuakua tawh a kipelh thei hi lo hi ung ci, ko a mun a phualte maw. Tua hi ciah khat le khat tua cih luat, tua cih luat, khat ka hih uh ciangin khat in kammal hehpihna tawh maisak unla, khat i tawliak cih khawng hong zang kei un ci e maw. Ko pen ko a mun a phual a om kaih ciang vua, ko a dingah pen teel ding om lo hi maw. Tua hi ciangin ah tua khawng sang supporter te koikoi om zongin ah ei i omna safe ta ci a mate, tua dan a ut bangin ah hi lo a maw, inn lama om u le naute hong khual unla, supporter te zong kampau mukpau gamtat luhek hong kidawm unla, a lek kim in ah hong gen unla, a hih theih leh ci, i sanggamnu khat bangin ah bang ci hiam cih ciangin ah, tua bangin ah a val lua in mate, kuamah hi lo, kuamah kici lo in ah hi lehang hoih penpen ding hi. Tua pen ei a dingin ah i cidamna hi ding hi cih tua hong gen. Tua hi ciangin ah a giatna ah hih bel vaisahpi zong hi in cin lah, baih zong baih thei in cin. Makaite hong gina limlim un cin, tua bel gina limlim ding bel siang mahmah maw, tua bel i ut hi mai. Gina limlim un cin, vai tampi ah, a gam vai ahi zongin ah, amau i personal vai ahi zongin mate, a thu ngaihsut zia ahi zongin ah hong gina limlim nang nakpi tak lunggulhna kinei. Tua khit ciangin ah thautawite in ah mipite tung a val lua mate, a val lua cih ciangin ah thautawi le thautawi buaina ai kei leh, tulaitak i buaina bang thautawi buaina ai kei leh gamvai buaina ahi hangin ah, bang hangin ah ei a kisai lo mipite, nautangte, numei naupangte mate, bang hangin ah kisukhasak ding hiam mate. Tua hi ciang tua kisukkhak loh nadingin ah tua i thautawite, ai kei leh tua thuneite, tua i player te maw, nakpi takin gen ding hang a, mipite a kisai lote in ah, tun sanggampa khat bang hi leh a inn uh pen thautawi a dangte mah ci ni, ei a te bel hi lo mate, ei mi sung hi, ei a dang hi lo, tuate in ah bom khawng khia cih khawng mate, a theipipi a khiat om hi cih khawng, ama i inn kisia maw. Tua hi ciang hih bangin ah kei a kisai lopi bang hangin ah ka inn hong kisuksiasak hiam maw. Tua hi ciang thautawite in ah amau le amau a kikap le zong kikap hen a ci suak ve mate, tua zong hi thei. Ahi hangin ah ei a kisai lo mipi naupangte bangmah suk lohna nakpi takin kidop nangin ah ngaihsut huai, gen huai, thapiak huai hi cih tua. Tua khit ciangin ah a sawmna ah thautawite in ah mipi tungah zawhthawh thu tawh maw, zawhthawh thu tawh pawta, galkap ding la ahi zongin ah, pawta la ahi zongin ah, tua pen hi thei leh om kei leh hoih lo ding hiam? Mipite in ah ei nuntak khuasakna tawh kisuana, kalsuana, kikalsuan ahih manin ah tua pen nakpi takin ah ngaihsut huai ding hi cih tua zong nakpi takin kigen. Tua khit ciangin ah 11na i policy te mate, ko i dinmun hi hi ci gen thapai lo in ah etkakna zong maw, i makaite in ah a policy te etkakna nei zel hen la, kalsuan zia mate a hun hun kikhel to ahih manin ah policy te etkakna zong nei zo lehang hoih ding hi cih tua. Tua khit ciangin ah sanggampa, Atlan pan in ah makaipa in ah ang genna ah, kei pen Zomi Innkuan ah makai hi ing ci, ka nuai ah ko tawh semkhawm ka thuvanpipa pen zong, amah zong a support a dang mate, ko tawh kibang lo hi ung. Ahi hangin ah ka nih un ah na sepkhop lahna nei lo hi ung maw. In tua bangin ah ei Zomi kipawlnate in ah tua bangin ah semkhawm, kalsuan khawm in ah i support khat peuhpeuh langleksak kei lehang hoih lo ding hiam cih tua gen, tua tawh a kizom mah ci ni, a thu a kizom in ah, siate genna pen, Dr. Pum, Dr. Pau in genna bang pen en i support le sum, gentehna sum le pai bang i khak leh ci ni mate, support bang i hih leh pen tu tungtangin hihte khak ding, tu tungtang hihte khak in ci-in ah mate, a thautawite support cih lamsang in ah a kisam nek le dawn ding kisam ahi zongin mate, ahih kei leh zatui zaha kisamte ahi zongin ah tua dan in ah khentuam paihtuam nei lo in ah hawmkhawm khakkhawm hi lehang ei teng i aw pen mate lut zaw ding a, ei en i mipite tuah buai, i naupang i khangnote ahih kei leh i gam makaite kigawm tuah thei ding hi. Tun a lang le lang hi in hi support, hi in hi support i cih luat ciangin ah i thu zong lut lo hi ci maw. A tawpna le a thupi penpen ah ka vek un zong hi, ka sak uh, ka nuih lingling khat uh bel Zomi Innkuan kipawlnate a diakin ah tua a kammal a kilawh Zomi Innkuan USA mate, Pasian thupha tawh ei Zomi mi zong a tam pen, sum le pai ah zong a lem pen, a ci thei pen, a hih zo pen, hih pawipi zong hong omna zong Zomi Innkuan USA hang mate, tua bang cia amau bekin ah hong vaihawm zo ci ni, tua pen Pasian in tua dinga zong hong koih zong hi ding. In ah Zomi Innkuan USA in ah, ahih kei leh Zomi Innkuan kipawlnate in ah gamvai buaina ah, gamvai buaina ah kuamah mate, hi lang hi lang cih dingpih kei un, dingpih kei un. No le no a lai-ang ding unla, tua a lai-ang na ding na tungtawn a lang tuaktuak hong huai un, hong panpih un, hong dingpih ciat un. Tua hileh i thu zong lut dinga, i deihna zong tung dinga, tua in ah minam bup kilemna taktak hong tangtungsak zo ding hi, cih hi in. Tua pen ko a dingin ah a thupi penpen mate, idea guai, ka khial om kha na a cian kha. In a thupi penpen, a thupi penpen cin a vek a thupi gai mate. In tua kong thukhupna bel ka vek un ah hi ka sak luat mahmah uh maw. Tua hi in ah genkhelh om le a cian kha om le ahi zongin ah a cian kha om zenzen le ko group te na hehpihna tawh maisak unla, ka genkhelh om zenzen le mawhmaina hong pia un. Vekpi tungah zahtak thuvanpi, makaipite mate, tua ciang hi tengah makaipite khempeuh na vekpi tungah nakpi takin lungdam. I biak Pasian in a kuamah peuh thupha hong pia ta hen la, i kimuh theih lungdam, mailamah i gam le i lei ah mate, kilemna taktak ahi zongin ah, kilemna taktak ahi zongin ah, suahtakna taktak ahi zongin ah, mailamah tua i kimuhna pen a kipatna ahih nadingin i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen aw.